Pater noster qui es in caelis. In caelis. Sanctificetur nomen tuum. Nomen tuum. Adveniat regnum tuum. Fiat voluntas tua. Voluntas tua. Sicut in caelo et in terra. In terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie. Da nobis hodie. Et dimitte nobis debita nostra. Debita nostra. Sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem. In tentationem. Sed libera nos a malo. A malo. Amen. Amen. Sanctificetur nomen